Військова наука, вона ж штука вперта і дуже сильно покладається на історію. Продовж сьогоднішнього дня та й останніх днів згадують події 80 років назад, коли в травні 42-го, після відбиття атак на Москву в тому напрямку, радянська армія вирішила виконати політичну волю Сталіна. Пішла в контрнаступ і рівно в цих же межах рівно. На Ізюмщині там ще було задіяні трошки ширша територія. Була Ізюм, Вовчанськ, Куп'янськ, Барвінкове. В цій зоні південніше Харкова, коли намагалися зробити е, прорив на Харків, зробити собі плацдарм для подальшого просування радянські війська на Дніпро. Потрапили всі у котел в цій же зоні. В цій же природній зоні, е, за допомогою тих же природних перешкод, як річка Оскіл та Сіверський Донець. Е, тоді нацистські війська вони просто перемололи 170 тисяч радянських військовослужбовців. На жаль, я про це не говорю з якимось захватом або ще з чимось, тому що там багато було українців у складі тих, радянської армії, які захищали від нацистських військ нашу державу, але це потрібно вчити історію, правда? Зараз ми говоримо через 80 років про те, що це Третя світова війна, і помилки Другої світової війни повторюються. Да, алгоритмы те же самые. Неважно, кто их выполняет, алгоритм сам по себе – это простая математика, география, физика, может быть, в каком-то смысле. Потому алгоритмы надо понимать, надо уметь читать карты, может быть, в какой-то смысле историю. Кстати, там же в этом котле изюмско Барвинковском, так называемый, есть такое понятие, как Балаклейский плацдарм, он так, так же сам был срезан такого же, примерно таким же уровнем. То есть практически все эти моменты уже когда-то были, и еще раз в них влезть, но ну, это было большой дуростью россиян, именно выполнение какого-то политического заказа. Изначально это был военный план, это было понятно. То есть они выходили на Барвинкова, на Балаклею для того, чтобы с Изюнского плацдарма начать отрезать наши войска западнее Славянская Краматорска перерезать эту агломерацию славянско Корматорскую. То есть задумка изначально была правильная. Либо, допустим, с того же Балаклейского плацдарма выходить сразу на город Днепр. Напрямую там довольно-таки возможные варианты, естественно, если бы у них просто хватило войска. Но вот у них с математикой плохо. Можно было бы планировать такого рода движение, если бы они хотя бы нолик дорисовывали тому количеству войск, которые там были, было сосредоточено. А к 20-25 тысячам там должно было быть 200-250 тысяч. Вот тогда они, может быть, выполнили вот такой бросок на дне или попробовали окружить э, этот самый, наши э, агломерации, за которыми стояли наши войска. То есть чисто проблемы с математикой, а дальше возникла вот это политический политический момент, в который они просто попали в эту политическую ловушку. Как они из нее будут выходить, ну посмотрим.